Darn gyntaf o gyddoriaeth i fi brynu ar vinyl fysa Jive Bunny and the Master Mixers a'r sengl 7 modfadd o Woolworth Porthmadog. A nes i gyfnewid o hefo ffrind enw Malcolm am 7 modfadd Beat It gan Michael Jackson. Casgliad o grwpiau rock colledig o'r ardal Manceinion yn ystod y 70au. So ma'n chest hair. Ar ben y record anhygoel, ydych chi hefyd yn cael musk, felly i ail greu y look i fynd allan ac yn ogleuo fel rock and roll. EP gyntaf y grŵp Bran, y grŵp psychedelic o'r 70au o Sir Fôn. Mae'r can tocyn arno fo, sef yn y cynion gorau Cymraeg erioed. Nath ffac off i bawb hefyd, nid fersiwn lle. Ond mae'r jyst y 4 can i feddwl ar yr amser bod yna bobl yng Nghymru yn gwneud gyda'r ffilma'n wych a mae'n EP pwysig iawn dwi'n meddwl. Syrffio mewn cariad yn dy femlyn ydy fy hoff glawr. Mae yna jyst rhywbeth amdano fo sy'n sefyll allan. Diolch yn edrych fel yn byd tebyg o Gymru ar yr adeg ac swn i ddweud o nyn arall hefyd wrth siarad o dy femlyn unwaith amdano y clawr. Oedd yn adrodd a hanes yn deud bod oedd wedi gofyn i boi yn gweithio fo'n HTV i argraffu rhywbeth iddo fo. A ddoth yn ôl ar ôl awr ginio mynd wneud hwn. I fel bod mae'n rhywun dyn yna yn ei amser cinio yn hygol. Dwi erioed wedi bod yn un am dilyn grwpiau chi. Swn i o bosib dweud stwff Cymraeg ydy'r un arbenigedd gan ei dyna ydy'r rhan fwyaf o'r casgliad chi. Swn i dweud mae 70% o'n hasglad i'n dod o Cob Records, Porthmadog, a ma'n gwneud ffortiwn allan o hwnna. Mae hon yn flyer greiddiol pryd nath Cob agor ym Porthmadog lle. Mae hyd yn galw fo'n Port Madog anna fo. A nath nhw hefyd roed hwn sef bag greiddiol o'r siop. A dwi'n gwybod mae yna bobl adro o'n yma o sbio lwsaf mewn casglu bags. Ros Lind a Myrddin. I ddechrau di'r clawr i'm yn gychwyn gwych ar bethau lle. Mae'r gerddoriaeth sydd arno fo ochr 2 cyfeithiad i'r Gymraeg o Fernando Ganapa a o bosib un o'r cyfeithiadau weitha yn hanes y byd mewn unrhyw ffordd. Di cyfeithiadau ddim yn gret yn y Gymraeg heb sôn am cyfeithiadau o ABBA. Un o'r recordiau fwyaf unigryw o bosib ydy hon. Manfred Mann's Earth Band The Good Earth. Be sy'n unigryw ydy, nath nhw brynu mynydd, neu darn o mynydd yn Aberondy. Ac efo bob copi o'r record yma yn cael ei werthu, oedden nhw'n rhoi dyd efo hawl i ryw droedfedd sgwar o'r mynydd. Mae'n wych gan ei fwriad i trio ffeindio fwy o bobl hefo'r record yma a mynd i'r mynydd a dechrau cael parti enw arno fo. A fysa neb gallu stopio ni oherwydd ni bia fo. Y record swn i byth yn cael gwarad o ydy hon sef LP gyntaf Bran, ail ddechrau. Mae'n atgoffa fi am hwn tyndod oherwydd dwi'n cofio dad yn gwrando i'r record yma. Ac yn ôl sôn nath fi am yr awd mawr dinistro i gasgliad trwy taflu'n y rownd fel frisbees. Wrth gychwyn hel hen recordiad, pawb wastad yn sôn am y record yma fel o rai chdi gael hon, o rai chdi gael hon. Ac o'n i chwilio amdani am blynyddoedd ac ys i hyd i'n diwedd. Ond mae'r gerddoriaeth sydd arno fo jyst yn arbennig. Bendant yr LP gorau yn yr iaith Gymraeg, swn i ddweud. Dwi'n gwybod mae'n deud mawr, ond mae bob can arno fo yn wych. A mae'n ddigon arbennig iddo fi gael 2 copi, lle bod mae'n un yn cael ei ddwyn oherwydd mae o'n brin a dwi'n eisiau pobl dwyn o.